¿Sabes cómo afecta a tu rostro el no dormir bien? Un estudio ha revelado que aumenta hasta el 45% de las arrugas. No puede ser verdad. Arrugas, piel opaca e incluso cabello sin vida pueden ser sus consecuencias, aunque creamos que trasnocharnos de vez en cuando es un hábito inofensivo. De acuerdo con la investigación realizada por la Academia Americana de Medicina del Sueño, la falta de horas suficientes para dormir incrementa las arrugas y líneas de expresión en 45%. Las manchas aumentan 15% y sube en un 16% el número de bacterias en la piel. Este revelador análisis fue posible tras estudiar a un grupo de voluntarias durante 6 días, a las cuales se les ordenó dormir 6 horas diarias en lugar de las 8 horas recomendadas. Y los resultados no se hicieron esperar. Además del mal humor, la baja autoestima y el cansancio, las participantes reportaron evidentes cambios en su piel. Cuando sus cutis fueron analizados por especialistas, detectaron ojeras, bolsas en los ojos, manchas y también un aumento en la producción de grasa. Definitivamente voy a dormir más. Y es que cuando dormimos ocurren procesos internos muy importantes y decisivos para nuestra piel. Procesos que si no se cumplen, ninguna mascarilla express podrá reparar. Durante el descanso, la hidratación del cuerpo se equilibra y hay un aumento de la hormona del crecimiento a medida que se repara. Eso permite que la piel recupere la humedad y se renueven las células dañadas. Cuando saltas tus horas de sueño, no permites que tu cuerpo haga este ajuste y de esta manera se va acumulando hasta que los efectos son evidentes y a veces irreversibles. Además, durante esas horas tan valiosas también aumenta la producción de colágeno, se drenan líquidos y las toxinas. De tal manera que dormir las horas recomendadas puede hacer más por tu rutina de belleza que muchas cremas y tratamientos estéticos. Sí, amiga, no importa qué tan costosa sea tu crema facial. Entonces, ¿estás durmiendo lo suficiente para evitar las arrugas antes de tiempo? Déjanos tu opinión y no te olvides de seguirnos.